Kua uru te mōniania ki te hapori o Rānui i te patunga o tētahi tokorua i a rāua e hīkoi noiho ana i te papa tākaro o Starling i ngā rangi whakatā nei. I kōrero atu mātou ki tētahi o ngā wātene Māori o te rohe i te rā nei. I katia te papa o Starling i te rangi nei, whai muri mai i te patunga o tētahi tokorua inarā whakatā, he āhuatana e whakamataku ana i te hāpori. It's dangerous and before when I used to be out doing all out this area it was a nice area to come and play sports and everything there was no trouble then. I te pō o te Rāhoroi tokorua nā Taiohi, he tāne 19 nā tau, me tētahi kōtiro 17 nā tau i te hīkoi me tā rāua kurī ki roto i te papa tākaro nei. Kātahi ka patua rāua e ētahi nanakia i te pō. I te ata o te Rātapu ka kitea rāua e tēnei tangata me āna kurī. We were walking, myself and my partner were walking along with our dogs and the dogs alerted us to um, a man's body crumpled up on the ground here. Um, try to get some response, there's no response. Kei roto te tokorua i te hohipera o Tāmaki Makaurau i tēnei wā, kātahi anō ka puta i te pokapū whāono. Ahakoa tērā, kei te taumaha tonu rāua. He was very in and out of consciousness and um, he didn't even know where he was. I, I asked him, do you know where you were? He said, Dombuck Road. He says, no, you're in Starling Park, Ranui. He had no idea. I a mātou e patapātai ana ki nā tāngata noho tata ki te wāhi nei, ko tā rātou kua mataku kē rā ki te puta i ō rātou whare. Well, I would be, because I got teenage kids myself and I like looking after them. Protect your kids. That's the main thing. Ināianei kei te tū kaha nā Wātene Māori o Waitakere. We're trying to cut it down and stop the young ones from getting into trouble. Kei te āta titiro tonu nā Pirihimana i tēnei take, hei tā rātou me he tangata whai mātauranga ki tēnei kaupapa, me whakapā atu ki te kaikimi hara o Waitakere a Roger Small, Crime Stoppers rānei. Rapara Tawhai, Te Karere.